Hai, welcome back to my channel. Kali ini aku bakal unboxing paket yang bejibun-bejibun ini, alias udah banyak paketnya. Udah lupa ya ini paket apa gitu sebenarnya. Banyak paketnya. Dua, empat. Ada 5 paket. Kita unboxing ini tanpa edit-editan paket lah ya. Yang pertama ini apa sih? Buka aja lah langsung ya, nggak usah ini dulu. Ini celemek. Ini kapan aku belinya? Ini celemek. Coklat. Ini bukan coklat. Ini agak gimana gitu. Ini celemek ini buat masak guys. Ini udah lah ya, nggak usah dicobanya, ini bagus kok ya kan, bagus kan. Oke, next. Wadahnya ini apa nggak tahu, kalau kita unboxing pakai gunting. Ini guntingnya nggak bisa, itu gunting yang kok nggak pakai gunting sih, agak brutal ya unboxingnya. Ini kenapa nggak pakai gunting, karena ini bubble wrap susah kalau digunting, jadi diguntingnya salah sidangnya aja. Oh ini 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ada 10 ya, ada 10 sama kan tembak deh kalau misalnya. Apa sih alat lem tembaknya? Ini dia. Kayak tembakan ya. Ini namanya juga lem tembak kan. Kita langsung cobain aja gimana. Iya tapi susah. Udahlah, nanti aja kita cobainnya. Ini apa? Gak tahu, tapi kita buka aja. Soalnya aku nggak baca dulu ini. Oh, 40 guys. Ini buat bikin kado ke teman aku. Lucu, warna-warni. Oke, saya taruh. Ini apa? Oh, ini dari Miyapto. Ini pasta gigi dari Miyapto. Karena aku ngerasa kayak gigi aku ini gitu kan kuning, jadi aku mau pakai Miyapto ini biar agak cerahan dikit ya sih giginya gitu kan. Ini unboxing terbrutal kayaknya ya. Sebenarnya aku tuh apa ya, bikin video kayak gini tuh cuma bikin memastikan gitu barang-barang yang aku beli itu sesuai gitu, karena takutnya kita nggak sesuai terus pelan-pelan gitu aja. Kenapa aku upload di YouTube? Karena kalau di galeri itu penuh gitu. Ini tabok wow, ada yang sis, ada yang ini kecujang. Ini kita cobain aja kali ya, nanti aja ya, nanti udah segitu aja. Udah nggak ada lagi, udah habis, nggak ada lagi ya guys. Segitu aja unboxing brutalnya kali ini. Sekian dan terima kasih, bye bye.